Yèr, ou té pa tro gayar, in ? Kosa i di zordi ? Ah, yèr, lo kor té maf. Moin té mavouz. Zordi, ma fine arpran favèr. Moin lé an ord. Bin, moin lé kontan pou ou. Moin lé kontan osi ke ou i kontinié i ansèrv bann mo kréol tradisionèl. Maf, mavouz, arpran favèr. Bien, bann mo la. Eh, ou i koné ousa i sort ? Arpran favèr ? I sort an Frans. Lé vré, néna in bonpé d'mo rényoné i sort an Frans. Solman, maf, mavouz, i sort pa an Frans, i sort Madagaskar. Ah, rakont in kou. Bin, promié débi, oué, nout péi té vid. Anfin, mi vé dir, lavé poin pèrsone. An 1663, La Rényon, Bourbon, mi vé dir, té i apèl Bourbon, in, dan se tan la. Bin, dé Fransé èk 10 Malgash, sèt bonom, troi fanm, la débarké. Tout la bann té i sort Fort-Dauphin, dan le sid Madagaskar la. Bann Malgash té volontèr. Eh, mi kroi pa tro, solman, in. Touléka, kan zot la ariv Bourbon, la pa tardé pou zot alé maron, in. Solman, an 1665, dot Fransé la débarké in pé plis trankil. Bin, bann Malgash la ravni. É lo dé promié Fransé, kosa la fé èk zot la ? Ah, bin, la parti. É lo bann Malgash ? La rès la mèm. La mélanzé èk lézot moun la arivé. É apar ke maf, mavouz la, néna dot mo rényoné i sort an malgash ? Ah, lé plin, par dizèn èk dizèn, sé pa 100, 150, plis. Fanzan, bishik, sonz, papang, zourit. É pièv ? Oui, pièv, si ou i vé, oui. Tang. Érison. Érison. Ya, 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 kèl érison. In, ou la fine oir in tang mèt ali an boul konm in érison ? Eh, atann. Mi koné inn, moin. Zazakèl. Oua zazakèl, ti marmay. Mi èm mo la, moin.